M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Mwa ena amene adakhulupirira uthenga wabwino panali bambo wina dzina lake Dionysus komanso mzimayi Damaris. Amene tikupitiriza lero lachitatu pa 25 May chaka cha 2022 la Mulungu la 6 pa chaka kusinkhasinkha moyo wa Paulo. Tikuona tsopano pamene Paulo atalalikira uthenga wabwino ku Athens. Pali magulu atatu a anthu amene aulandira uthenga wake mosiyanasiyana. Tili m'gulu liti la anthu lero. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 17 ndime ya 15, nkudzawerenganso ndime ya 22 kumaliza mpaka mutu wa 18 ndime ya 1. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alex Chilambo kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu Diocese ya Dedza. Uthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 16 ndime ya 12 kulekeza 15. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Anthu amene adaperekeza Paulo aja adafika naye mpaka ku Atini. Pambuyo pake adabwerera ku Beira. Paulo atawalamula kukauza Silasi ndi Timoteyo kuti amulondole msanga. Paulo adayimirira pakati pa bwalo lija la Areopaginati. Inu anthu a ku Ateni, pa zonse ndikuona kuti ndinu anthu opembedza kwambiri. Pakuti pamene ndinali kuyenda mu mzindamu kuona malo anu osiyanasiyana achipembedzo, ndinapezanso guwa lina la nsembe pamene panalembedwa mawu akuti, kwa Mulungu wosadziwa. Tsono amene mumapembedza wosadziwayo ndi yemweyo amene ine ndikukulalikirani. Mulungu amene adalenga dziko lapansi ndi zonse zili m'menemo, ndiye mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Iye sakhala m'nyumba zachipembedzo zomangidwa ndi anthu ayi. Anthu sangamtumikire ndi manja awo, ngati kuti iye amasowa kanthu. Pajatu iye ndiye amapatsa anthu onse moyo, mpweya ndi zina zonse. Kuchokera mwa kholo limodzi, iye adalenga mitundu yonse ya anthu kuti ikhale pa dziko lapansi. Adakonzeratu nthawi ya moyo wawo ndiponso malire a pokhala pawo. Mulungu adafuna kuti anthu afunefune, ndipo kuti pomfufuzafufuza mwina nkumpeza. Komabe iye sali kutali ndi aliyense mwa ife. Paja mwa iye timakhala ndi moyo, timayenda ndipo timakhala tilipo. Monga adanenera opeka ndakatulo anu ena kuti, ifenso ndife ofumira mwa iye ngati ana ake. Tsono popeza kuti tili ngati ana a Mulungu, sitiyenera kuganiza kuti umulungu wake umafanafana ndi fano la golide kapena la siliva kapena la mwala, lopangidwa mwaluso ndi nzeru za munthu. Mulungu adawalekerera anthu pa nthawi imene iwo anali osadziwa. Koma tsopano akuwalamula anthu onse ponseponse kuti atembenuke mtima, chifukwa adayika tsiku pamene iye adzaweruze anthu a pa dziko lonse lapansi molungama kudzera mwa munthu amene iye adamusankha. Adatsimikizira anthu onse zimenezi pakuukitsa munthuyo kwa akufa. Pamene anthuwo adamva za kuuka kwa akufa, ena adangoseka, koma ena adati, bwanji
mudzatiwuzenso zimenezi tsiku lina. Choncho Paulo adawasiya, koma ena adamutsatira nakhulupirira. Pakati pawo padali Dionysus, mmodzi mwa abwalo la milandu lotchedwa Alipongi, ndiponso mayi wina dzina lake Damaris ndi enanso. Pambuyo pake Paulo adachoka ku Atene napita ku Korinto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndime ya 12 kulekeza 15. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti, ndili nanu mawu ena ambiri oti ndikuwuzeni, koma simungathe kuamvetsa tsopano ayi. Koma akadzafika Mzimu wodziwitsa zoona uja, adzakuphunzitsani zonse, pakuti sadzayankhula zochokera kwa yekha ayi, koma zilizonse zimene Atate adzamuuze ndizo zimene adzayankhule, ndipo adzakudziwitsani zinthu zamtsogolo. Adzandilemekeza, pakuti adzatenga zochokera kwa ine nadzakudziwitsani. Zonse za Atate anga nzanga. N'chifukwa chake ndanena kuti adzatengera zochokera kwa ine nadzakudziwitsani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero lachitatu tanena kuti tikupitiriza kusinkhasinkha maphunzitso kapena malaliko kapena moyo wa Paulo, ndipo lero waditengera pa phiri la Mars, momwe umo m'dziko la Greece. Ndipo Paulo Oyera pamene akulalika, tichimve kuti akulalikira inu ndi ine, akulalika kwa ifeyo tsiku la lero. Akuti chani Paulo? Atachoka ku Berea, tsopano wafika ku Athens. Tikumbukire zimene zinachitika ku Berea, kuti akhristu aja amataka alalikira Uthenga Wabwino. Paulo amauza kuti mukayang'anenso malembowa, chapter chakuti ndikubwerera, nkumakasinkhasinkha, nkukaonadi kuti kodi Paulo akutiuza zoona. Izitu ndizofunikira inu ndine tizipanganso lero, kuti tikamva Uthenga Wabwino tizibwerera ku nyumba kuti ansembe alalika chani, abrother alalika chani, adikona alalika chani, abusa alalika chani, agrupu alalika chani, ashehe alalika chani. Nkuona kuti zikundikhudza bwanji m'moyo mwanga. Kumeneko ndiye kubwerera m'malemba, kumeneko ndiye kufuna kuyamba mwatsopano. Tsono lero tikuti Paulo pamene ali ku Athens, akuti wapeza kuti mzinda umene is very religious city. Ndi anthu ambirimbiri amene asonkhana mu mzinda mmenemu. Nde Paulo akuchita chidwi. Mzinda wokongola, mzinda wotchuka, mzinda wamalonda, mzinda mmene munali anthu azipembedzo zosiyana-siyana. Koma taonani, Paulo sakuyang'ana kukongola kwa mzinda, sakuyang'ana kutchuka kwa mzinda, sakuyang'ana kulemera kwa mzinda. Paulo akuyang'ana mzinda umenewo ndi maso a Chikhristu. Ndi phunziro lathu loyamba, kuti tikafika pamalo tikayang'ana zathu, tiziyang'ana zinthu ndi maso a Chikhristu. Ambiri timachedwa ndi kuyang'anana ndi maso andale, ndi kuyang'anana ndi maso azikhalidwe zimene tikuchokerako, ndi kuyang'anana ndi maso achipembedzo chimene awamakhulupirira, ndi Asilamu, ndi Akatolika, ndi Seventh Day. Paulo akunena kuti tiziyang'ana ndinthu ndi maso a Chikhristu. Chikhristu ndi chani? Mu Chikhristu timamvamo muli dzina la Khristu. Khristu ndi ndani? Ndi Mulungu. Mulungu ndi chani? Ndi chikondi. Mwachidule Paulo afuna tiphunzitse kumayang'ana zinthu ndi diso la chikondi, ndi diso la Chikhristu. So atafika mu mzinda umenewu, akuti akuona kuti anthu ondo okhulupirira, anthu ondo opembedza. Koma nkupembedza kwawo, amene iwo amati ndi mulungu osadziwika. Panali milungu yambirimbiri imene amapereka nsembe, amene amamutchula kuti ndi mulungu osadziwika. Paulo afuna awamvetse, awathandize kumvetsetsa kuti ameneyo ndiye mulungu wa moyo, ameneyo ndiye mulungu olenga, ameneyo ndiye mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse. Anthu aku Athens anatanganidwa ndi kupembedza milungu yopanga ndi manja, imene amaona ngati ndi milungu yawo. Tiliko lero ambiri tili nayo milungu yathu yopanga ndi manja. Mulungu wa ntchito, mulungu wa business, mulungu wa kutchuka, mulungu wa beauty, mulungu wa dama, mulungu wa kachasu, mulungu tili ndi milungu yambirimbiri. Lero Paulo akunena kuti
amene timantenga ngati mulungu osadziwika, amene timantenga ngati sitiyikirako mtima, amene timantenga ngati mulungu sali nafe, ameneyo ndi Emmanuel wathuyo. So tiphunzire chani mmawa wathu oyamba? Phunziro lachiwiri ndilonena kuti atalalikira mthenga umenewu tikuona magulu atatu a anthu amene akupanga react ku mthenga wa Paulo. Gulu loyamba ndi anthu amene adampanga moko kuti atangokamba ati Paulo mmene amakamba zoti mulungu amene adalenga dziko lakumwamba lapansi ndi mulungu yemweyo amene adaolotsa makolo athu ndi mulungu yemweyo amene amatikonda, atazangokamba kunena kuti mwa mwana wake adauka kwa akufa adagonjetsa imfa, anthu aja adamukalipira kuti nkhani imene mudzatiuze tsiku lina zimenezo zamasewera. They mocked Paul, they made fun of Paul. Tilipo ambiri masiku ano tikamva mthenga wabwino timapanga mock, sitimafuna kugwiritsa ntchito, zimalowera uko kutulukirawo. Gulu lachiwiri litamva mthenga wabwino iwo analibe ntchito, they were indifferent. Tiliko lero ambiri okwankwaya atatimba bwino chotani, okwansembe atalalika bwino chotani, okonthenga wabwino otalalikidwa bwino chotani, tilibe nazo ntchito. Koma ndimafuna tigwirane kwambiri, tiphatane kwambiri ndi gulu lachitatu la anthu akuti ena mauthenga omwewo umene ena anaukana, umene ena analibe nawo ntchito, ena anakhulupirira ndi kuyamba kumtsata Paulo. Ena mwa anthu amene adakhulupirira mthenga wabwino anali bambo dzina lake Dionysus komanso mzimayi Damaris. Ndimafuna kuti amenewa atithandize mchikhulupiriro chathu. Ku Athens kunali anthu ophunzira, kunali anthu okonda debating, kunali anthu okulimbana ma arguments, kutsutsana, kungofuna aoneke kuti amene akuganiza kwambiri ndani, amene akuoneka kuti akupanga outdo the other ndani. Koma Dionysus komanso Damaris nkuphunzira kwawo, muzeru zawo, nkutchuka kwawo, sanatengeke zimene ena akupanga. Anaona kuti ife tipange chiganizo chathu, ine ndipange chiganizo changa. Masiku ano ngati Chikhristu sichikubala zipatso, ngati ndale sizikubala zipatso, ngati Chikatolika sichikubala zipatso, ngati midzimu mabanja sakubala zipatso, ngati unsembe sikubala zipatso, nkhani yake ambiri timangofuna kuyenda ndi decision ya chigulugulu. Dionysus komanso Damaris anapanga chisankho pa iwo okha, amva uthenga ngati anthu, apanga chisankho ngati anthu, ndi kumtsatira Paulo ngati anthu mwa iwo okha in their personal capacities. Taona ni mabodza ambiri lero. Sikuti nkhani zimatchuka chifukwa choti ndizoona, koma chifukwa choti anthu sititha kupanga personal decision. Kungomva kuti akuti auje nda auje amamenyana. Sindifufuza ndingoyamba kufalitsa nkhanichi. Akuti auje nda auje amamenyana. Munaliko? Ayi. Mwamva? Mwamva kuti? Kaya mesa anthu akufalitsa. Let us learn to verify issues. Wakuti wadzimangirira akuti chifukwa chonena kuti anaba ndalama. Basi tinkungoyamba kufalitsa, podzamva nkhani mdzamva kuti munthu uja akuti anamuombera ndipo anamumangirira. Learn to verify, learn to investigate. Osakhala ndi ma conclusions, osakhala ndi ma prejudice, osafuna kutchuka, osafuna kudziwika, osafuna anthu akutameni. Ayi. Chachiwiri, timapwetekananso nthawi zina chifukwa cha moyo omwewo. Damaris anamvetsera Paulo zimene akunena, kodi ndizoona? Ndipo atamvetsera choncho anapanga chisankho ngati munthu. Tiphunzire kupanga chisankho ngati munthu, kupanga chisankho ngati banja, kupanga chisankho ngati dziko. Tiliko ena tidangomvetsedwa kuti Akatolika apampomwera apamposamba. Sitinaphunzire, sitinamvetsere, sitinazindikire, sitinawerenge, koma timakhulupirira kuti zimene tidamvazo nzoona. Aya bale. Moyo si choncho, moyo sungapite patsogolo choncho. Chosangalatsa china, pamene Paulo amalalika mthenga wabwino ku Athens kumeneko, anayamba ndi maonena kuti mulungu amene mukuti ndi osadziwikayo ndiye mulungu amene adalenga zonse. Ndiye waphunzitsa kuti mulungu amadziwa zonse, mulungu ndi wachikondi, mulungu ndi amene amayendetsa zinthu zonse, he sustains and governs everything. Wamaliza ndi kuwaphunzitsa anthu aja ndi kunena kuti mulungu ameneyo ndi amene adzabwere kudzaweruza dziko lapansi. Tikamakhala mmoyo muno, especially zinthu ziwiri chimene Paulo anayamba nacho ndi kumaliza nacho, tisamayiwale. Mulungu ndi amene analenga zonse, mulungu adzaweruzanso dziko lapansi. So adatilenga, koma timamugalukira, timankana, timamuyimira patali, timamuonetsa nsana. Koma tisayiwale the last words of Paul when he was preaching there. Mulungu ameneyo adzaweruza dziko lapansi.
mwana wake Ambuye Yesu watitsimikizira nsabata yatha kuti sikuti iye adzachita kuweruza monga mmene timaweruzirana dziko lapansi. Ife timadziweruza tokha potengera ndi mmene tikukhalira moyo wachikondi ndi malamulo ake. Paulo lero atikumbutse, Paulo lero akutikumbutsa, Paulo azitikumbutsa kuti Mulungu adzaweruza dziko lapansi. Ndikamakhala musembe wanga, ndikamakhala m'banja mwanga, ndikamakhala m'dziko langa, ndikamagwira ntchito ngati lawyer, ndikamagwira ntchito ngati mphunzitsi, ndikamagwira ntchito ngati doctor, ndikamagwira ntchito ngati wandale, ndikamagwira ntchito ngati wa polisi, everywhere where I am, kandi ndili pa business, ndizikumbukira kuti Mulungu adzaweruza dziko lapansi ndipo ndikudziweruza potengera mmene ndikuchikhalira chikondi chake. Kodi ino lero mukhala ngati Damaris kapena Dionysus polandira mthenga wabwino ndi kupanga chisankho pa inu nokha? Tisayendere ya chigulugulu, chigulu chimapotoza. Choona sichitengera kuti anthu angapo akunena zotani. Choona chidzakhala choona, chifukwa choona ndiye Mulunguyo. Chifukwa yake muthenga wabwino Ambuye Yesu anena kuti ndidzakutumizirani mzimu wa choona. Lero tapanga camouflage choona kuchisandutsa choipa. Ndipo tatenga choipa kuchisandutsa choona popereka mayina ku zinthu zolakwika kuti ziveke ngati zabwino. Ambuye Yesu lero atithandize mwa Mzimu Woyera yemweyo kuti tikamva mawu ake tipange chiganizo choyamba mwatsopano. Tiyeni tipemphere. Tikupemphana Atate, muperekeze fuko lanu ndipo anthu anu mwagawire misteri yakumwamba ndi kuwathandiza kusiya zakale ndi kuyamba mwatsopano. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.